Rayo ko pulang kampuang ndak? Ndak, rencana den ka pulang kampuang jo kawan-kawan ko, kalau namuah ikuik den di rantau urang dah. Amak manunggu di rumah kan. Baa kiro-kiro ang tu? Ndak jawek ang. Oi, manga ang? Mano-mano mode tu tasapo ang ko? Oi. Den tahu, cewek tu nyo butuh paratian. Apo kandaknyo den turuikan. Tapi manga den salingkuahnyo? Ah, salah den. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini. Karena pernah cinta, tapi tak pernah sedalam ini. Aku ingin